Það þarf fólk eins og þig fyrir fólk eins og mig frá bláa lónsböðum að myrstu sjávarströnd frá vel þekktum stöðum út í ókannuð land þarf fólk eins og þig fyrir fólk eins og mig. Við erum staddir hérna á upptökuheimilinu. Það svolítið skemmtilegt námstrákur, upptökuheimili Geimsteinn. Og það eru tímamót hjá fjölskyldunni. Þið eru að halda tónleika á afmælisdegi Rúnar Jól. Þið eru synirnir, aðalgæjarnir. Hvernig hver hugmyndin að tónleikunum núna? Er það svona halda uppi, hvað við segja, því sem að Rúnar Jól gerði Keflavík og nágrenni frægt, ætli það svona að vera að minna á það? Jú. Við erum dálítið í því, erum náttúrulega neðra heiðin á skólaveginum er ennþá svona hálfgert safn, sýningu það sem hann var að gera. Og svo dettur okkur öðru hvoru í huga að telja í tónleika og þegar að Tommy Young opnaði Trúnó tónleikaröðina fannst okkur tilvalið að vera með í því af því að það eru margar skemmtilegar sögur hérna af skólaveginum og svona af ferli föður okkar sko. Og að geta haldið tónleikana á sennilega uppáhaldsstaðnum hans eða einum af þeim í Stapanum og eða í því húsnæði, stóra húsnæði sem að... Þetta er eini vinnustaðurinn þar sem hann hefur þegið launaseðil. Já. Þetta var eina vinnan hans. Hann var búinn að taka upp 3 launaseðla þegar hann stemplaði sig út alveg. Svo tók hann eitthvað skóflustunguna. Nákvæmlega það sem Bergi held ég meira sér sko. Nei. Við munum eftir því, við vorum þar einmitt og hérna munum vel eftir því. Það, ég man að hann var að mjánað með það og þetta eins svona þegar að þið voru þessar myndir, þið að halda tónleikana á afmælisdegi hans, það eru 10 ár frá því að hann dó. Hvernig staðan svona í dag ef maður horfir á allt það sem hann gerði og annað og maður eitthvað að pæla svona í tónlistabransanum ef þetta er rosalega breytt. Hvernig Rúnar Jól, hann ennþá frægur? Já. Ég veit þetta er erfið spurning, nei, þetta er auðvitað spurning. Það er ennþá, maður alltaf að hitta fólk sem að tala um Rúnar Jól. Það er rosalega mikið minnst á hann í fjölmiðlum. Já. Alveg sama þó að séu bara fullt af röppurum út í bæ núna. Það er alltaf einhvern veginn verið að minnast á hann. Hans áralegi lifir, segir maður það ekki? Jú, klárlega. Já. Sonur minn, Rúnar, sjálf hérna með eitthvað svona lítið rappjúnit, svona á og til. Þó hann sé bara með sko, en þá er rosalega mikið sport að koma hingað og taka upp í stúdíónu hjá Rúnar Jól, hjá ungu kynslóðinni sko. Þannig að það er kannski ennþá lifir. Hver er ykkar æskuminning af Geimsteini hérna, það sem eru núna þegar var verið að taka upp plötur? Voru þið bara svona lifið þetta? Æskuminningurinn þá náttúrulega bjöggum við hérna, sérstaklega þú náttúrulega. Já, ég bjóði hér sko. Þannig að þetta er ekki stúdíó fyrir 82 sko, þegar ég er 11 ára. Já. Hérna til dæmis stiltum við upp trommusetti þegar þetta var ennþá bara stofa sko. Og hérna kenndi ég Júla á trommur. Það var bara 1-2 tímar þá var ég eiginlega búinn að taka fram úr sko. Það ekki? Já, þannig sko. En það er búið að bralla hérna ýmislegt í gegnum tíðina. Fullt af stórum nöfnum í dag í tónlistarheiminum tóku sín fyrstu skref hérna í Geimsteini. Jú, það sem var að vera fjallandi þessum Bjartmar í síðustu viku í Berginu. Þá einmitt kom Bjartmar hingað með gítartöskuna fulla af lögum og það var að byrja að downloada bara inn í plötur sko og sumarliði var til og allt það. Og Páll Óskar, hann byrjaði sem feril hjá Geimsteini sko. Gylfi Ægis fékk hann til að leika Hans í Hans og Grétur sko. Það var áður en hann uppgötvaði að hafa leikað til Hans og Grétar.
En það var tekið upp í hljóðrita, sko. Og þannig að Páll Óskar steig sin fyrsta skrif hérna. Og Brimkló gaf út sína fyrstu plötu hérna. Og Stebbi Hilmars, hann söng hérna í fyrsta skipti inn á plötu með Sniglabandinu. Og það ekki bara, þú veist, frægt fólk, hann var alltaf að gefa listamönnum séns, hann gaf út mikið af frumraunum, sko. Já, hann var mikið fyrir það. Og var mikið í að tapa peningum sem hann vann svo upp með að spila helgar, sko. Já. Þannig að þetta það er ekki hægt að segja að Rúni Júl hafi verið businessmaðurinn í þessu. Það hefur ekki verið að hann var með hugsjón svona meira. Já, bæði það og bara geta ekki sagt nei. Það var til dæmis mjög erfitt hjá honum. Við áttum töluvert öðuldra með það, sko, þegar við fórum að sjá þetta. Já. Og þið að tælja upp nokkra, náttúrulega hjálmarnir, Kiddi og Siggi í hjálmum og þeir voru hérna mikið. Hjálmar eru hreinlega bara til hérna, sko. Já. Þetta spratt bara upp úr jafnvel plötur sem að þeir tóku upp hérna með pappa. Já. Og ég gerði lagið Gott er að gefa, ég er ekki í fíling. Akkurat. Það var svona eitt frægið. Já. En talandi lög og hérna ef ég myndi spyrja hvað væri eitthvað með þetta besta frægasta lagið eftir Rúnar Júl eða sem hann hefur sungið eða besta, hvað takið topp 3 í þessu, það er ekki hægt að glamra eitthvað hérna inni eða? Jú. Það er nokkur hljóðfæri hérna á veggjanum, sko. Besta lagið hans er sennilega Tasco Tostada sem hérna byrjar einhvern veginn svona, eða ekki? Þá Júl að syngja núna. Já, ok. I never thought I'd find you. I never thought I'd do. I never thought I'd feel the way I do today. Such a nice feeling being here with you. Læsilegt. En hvaðan kemur hvað er þetta nafn? Hún er Tasco. Það er svo útskýrað það? Já, ég hef ekki gefað það upp núna. Og er þetta lindamál eða? Nei, þetta er nafn. Þetta er réttur á mexíkóskum matseðli sem hann rakst á og fannst hljóma vel. Gæti alveg verið einhver mexíkónsk gála, sko, eða einhver. Þetta er bara ristað brauð. Já. Eigið eitthvað fleira svona brauð fyrir okkur? Hvað væri næsta lag? Það er uppáhaldslagið þitt. Það væri ristað brauð með smjöri og Hemmi Gunnar Rúni syngja fyrir börnin. Já, nákvæmlega. Það er finnur framhaldi. Já, ég man eftir því. En svo eru lög sem að svona festust eiginlega við en eins og það þarf fólk eins og þig, sko. Það er svona frasi sem að hefur fest við hann, sko. Og er víða notaður. Og það er alveg saga á bak við það, sko. Hann var beðinn að syngja þetta lag í jarðarför. Sem Maggi Kjartans bað hann það. Og pappa fannst þessi boðskapur skemmtilegur og snaraði textanum og setti þetta á plötuna sem að fékk nafni Það þarf fólk. Eins og þig. Og við, þegar við vorum að spila með honum, þá endum við yfirleitt á þessu lagi, sko. Á öllum böllum. Og fólk hefur dálítið tengt þetta við hann, sko. Já. Fyrsta skiptið sem við spiluðum þetta lag eftir að hann féll frá, það var á útlaganum á Flúðum og sló rafmagnið út leið og lagið að byrjaði. Vá, það hefur verið sérstætt. Eru þið að fara eitthvað út úr bænum og spila? Eins og hann var nú mjög duglegur seinni hluta ferilsins að fara út á land og spila. Allan ferilinn svo. Já, í rauninni, já, allan ferilinn, já. Og þetta hefði, þessi nýja veröld núna, að geisladiskurinn er horfinn og útgáfa er svona á brauðfótum, eða það er lítið að gerast þannig lagað, það hefði
sennilega ekki skipt hann einu máli vegna þess að hann gekk fyrst og fremst út á það að spila. Og hann var eiginlega órólegur ef það var ekki komið verkefni sko á þriðjudegi fyrir næstu helgi. En áður ekki með næstu spurningu, ertu til í að taka nokkra tóna? Það þarf fólk eins og þig. Já. Getur það? Ertu byrjað að taka? Það þarf fólk eins og þig, fyrir fólk eins og mig, frá bláa lónspöðum að nyrstu sjávarströnd, frá velþekktum stöðum út í ókönnuð lönd. Þarf fólk eins og þig, fyrir fólk eins og mig. Er þetta ekki bara fínt? Bræður, það þarf fólk eins og þig, já, en svo eru svona núna í seinni tíð hafa lög sem að pabbi ykkar var að flytja eins og Söngur um lífið. Páll Óskar er búinn að gera það, getur sagt, alvöru frægt og það gerist í rauninni, hann syngur þetta í útför föður ykkar. Já. Það byrjar þetta þar, í rauninni svona. Já, við vorum að velja bara lög til að hafa í útförinni og þetta lag, Söngur um lífið, svona lífsspekin sett saman í skemmtilegan kveðskap Steina Eggerts. Vildum hafa það með og okkur fannst einhvern veginn að Páll Óskar myndi leysa þetta vel. Sem hann á gerði maður. Já. Og svo söng hann þetta lag á minningatónleikunum 2009. Og árið síðan þá var þetta mest spilað lagið á Íslandi. Hann alltaf róaði lagið þess niður, hefði svolítið á því sko. Þegar hann var búið með eitt erindi þá var pabbi búið með lagið sko. Það var kannski munurinn á hvernig pabbi matur í lagið, það þurfti alltaf að vera stuð. Já. Þannig að kannski náði ekki jafn miklum hæðum fyrir vikið. Og þetta er sko gamalt countrylag sem heitir Let's Think About Living og er bara í þessum feelingu sko. Gjörðu hvorum sögum sem nú er sungin. Skil. Þetta var meira í hans útgáfu. Nei, hann fór í... Nei, hann fór hægana þetta náttúrulega. Hann fór hægar í þetta. En svo hægðist ennþá meira á því með nafna mínum. Já. Já. En það er fín útgáfa hjá Palla sko. En nú hefur mikið verið rætt það gennum tíðin svona að Þorsteinn Eggertsson var alltaf að gera textana fyrir þessar hljómsveitir sem að pabbi ykkar var með og þessar frægur hljómsveitir allar. En Rúni var líka duglegur í textagerð. Var það meira seinna á ferlinum eða allan tíman eða? Hann byrjaði eiginlega fyrst á að semja texta sko. Áður en að hann komst að með Task og Tostada. Það var fyrsta lagi sem hann kom að með hljómum. Og samti með Gunna í Trúbrot. En þetta Task og Tostada var fyrsta lagi sem hann kom á plötu þar sem hann var einn og óstuddur samti bæði lag og texta. En hafði samið fullt af textum þar áður. Eruð þið núna á þessum tónleikum að taka bland í poka bara frá ferli Rúna Júl? Svona best of? Ekki endilega alveg best of sko. Það slattar best of en það er líka eitthvað sem kannski er minna heyrt. Já, við svona völdum lögin eða út frá því hvað gerðist þarna í kringum þetta lag. Hvað erum við með einhverju skemmtilega sögu á bakvið það sko. Já, þannig að þið erum með sögu á bakvið hvert lag sem að við... Já. Og bara öll þessi lög sem er búin að renna í hérna, þeir eru með svona sögur á bakvið sko. Það er eins og, já, Söngur um lífið, það er komið og það þarf fólk. Já, við erum búin að segja svona megnið af þessu, það er svona eitt og annað þarna á bakvið. Förum í Trúbrot,
Aðeins. Það var nefnilega lenti í höfundaréttarmálum, svona, svo Jói Helgi er að vinna í dag. Að pabbi þótti að hafa stólið textanum My Friend and I. Við ætlum aðeins að fara í gegnum það. Hvort það einhver líkindi á því. Ætla ekki að segja okkur að neitt núna? Já sko, Jón Eysteinsson, hann dæmdi í þessu máli og Sýslumaður í Keflavík? Sýslumaðurinn í Keflavík, hann dæmdi sem sagt, pabba í óhag. Pabbi var að gefa eftir höfundaréttinn á My Friend and I, þá hann hefði sett textan saman. Endið á einhverju sérstöku lagi á tónleikunum, er það alltaf einhver svona hápunktur að vera með eitthvað frægasta lagið í lokin? Það fer eftir í hvað eru mörg uppklöppir sko. Já. Hvernig við endum sko. Já. Þeir eru með svona smá lista sem við getum valið úr. Er það misjafnt þegar, á svona tónleikum? Er það einhver tilfinning á tónleikunum sem segir, tökum þetta eða tökum eitthvað annað? Nei, á tónleikum þá klárar maður alveg settið eins og það er lagt upp sko. Það er meira þegar maður er kannski bara að koma fram, og þá kannski hlýðnar maður til. Við erum náttúrulega með hljómsveit sko, vissar að þeir kunni lögin sko. Já. Þó við kunnum katalógin fram og baka sko. Já. Þá erum við með unga stráka með okkur, Bassa Ólason á trommur, Guðna Finnsson á bassa og Birkir Gísla á gítar. Til að hafa smá rokk í þessu. Já. Þó þetta sé lítill og krútlegur salur sko, í Bergi, þá er alveg hægt að rokka þetta almennilega upp þarna sko. Við líka að fá einhverja sem líta vel út á sviði. Já. Það er gott að mikið aðrið. Já. Þeir eru allir vel herðir, skeggjaðir, en frábæri spilarar sko. En þið eru eitthvað að halda utan söguna, þið eru hérna með rocksafn og það sem fólk getur komið og kíkt á svona ýmislegt sem tengist sögunni hans og ykkar? Jú, við römmuðum söguna inn hérna í skúrnum og höfum tekið á móti alveg fleiri þúsund manns hérna í vettvangsferðum og farið yfir ferilinn sko. En fólki finnst ekki síður gaman að koma hingað inn þar sem var svona vinnustofan hans. Og þetta hefur ekkert breyst sko, við erum með orginal gardínu frá 69 sko. Var þetta valið af Mæju á þeim tíma? Líklegast þegar hún móður ykkar. Við höfum vandað þessum gardínukaupum. Menn komast í annarlegt ástand þegar það er nálægt og þegar það er gardínu. Það er kannski við hæfið að enda hérna þetta innslag á Söng lífið. Hvað segir það? Í öðrum hvorum söng sem nú er sunginn tómt svartsýnis raus og textaskáldin sýnast mörg þrungum þrungin, já langt upp fyrir haus. En ég vil heldur syngjum björtu hliðarnar á ævina braut. Ég er ánægður ef ég á söng í hjartanu og saltkorn í minn graut. Já, syngjum lífið og lofum það líka. Þó að peningana skorti getur hamingjan gert með næði ríka. Það er nógu tími til að hugsa dauðan eftir dauðan, njóttu lífsins meðan kostur er. Ég syng bara lífið og syngdu með mér.